keyboard laptop ni kalau menulis direct dekat laptop aku rasa macam cramp. Sebab bagi aku aku tak nak duduk dekat sangat dengan skrin, mata boleh jadi sakit je lah. Umur pun tak berapa nak muda kan. So apa aku buat, order satu keyboard yang macam ni. Aku tak berapa minat dengan keyboard mechanical sebab keyboard mechanical biasanya bising. Kalau keyboard yang macam ni, pertama bunyi dia tak berapa ketara sangat, dan yang kedua punching, aku tak tahu terms dia apa, tapi bila kita tekan, kita type, dia tak perlu pergerakan yang banyak. Dan disebabkan aku ni jenis yang kerjanya banyak menaip, aku rimas kalau bunyi klak tu banyak sangat lah. Sebab aku menulis boleh tahan banyak setiap hari. Jadi aku prefer keyboard yang tak terlalu bising dan agak sensitif dengan setiap tekanan yang diberikan. And of course keyboard ni adalah jenis yang wireless, di mana cocok dekat laptop. Dan yang paling best, dia bateri dia built in, so kau boleh cocok type C dekat sini. Ni permukaan dia nipis je geng. So nak connection dia tu kau boleh gunakan dongle dia, which is apa yang aku gunakan sekarang, ataupun boleh direct bluetooth tanpa menggunakan dongle ni, direct bluetooth kepada laptop. Macam aku tak pakai direct bluetooth ke laptop sebab dia mengganggu, bagi aku dia macam ganggu wifi punya speed ataupun bluetooth lain punya speed. So since ada extra space, aku pakai dongle yang diberikan je lah. Korang macam mana? Suka ke tak? Untuk aku, mereka yang kerja office banyak menaip, better pakai keyboard yang nipis-nipis macam ni je, tak semak dan agak kemas lah. Bila habis kerja, tolak, nampaklah tersusun sikit meja kan. Okay geng, letakkan dekat komen.